Assalomu alaykum dostlar, biz Astana'nın kontentini jalgastıramız. Qazir adamlarga sıraq koyup, lik sapros jasaytın bolamız. Kettik. Birinci sıraq, kay jılı Astana Almatı'dan Akmola'ga köşildi? 97. 97. 97, aha. Bu kayıtlı. Çöpür, çöpür, çöpür. Bir yıl 25 yıl oldu koy. Aha, yani. 96. Kısla. Kaç yıl koşuldu? 97. Evet, maladis. 97 ayıp koydu. İkinci sıra, Astana kalasına UNESCO kanday status verdi? Город мира. Дұрыс. Бейбітшілік қаласы. Аха, дұрыс. Енді соңғы үшінші сұрақ. Соңғы Қазақстанның астанасы болған төрт қала. Артынан баратын болсақ, қазір Астана. Оға дейін, қателесем, Алматы болды. Сосын Алматыдан бұрын Қызылорда және де Орынбор. Төрт қала. Аха, Қызылорда. Аха. Алматы. Аха. Қызылорда. Алматы, Астана, Ақмола, Ақмола, Алматы. Алматы. Сіздерге үш сұрақ қойсақ Астана қаласына байланысты. Тәлімті барнасынан жалпы Астана қаласы бойынша бір сұрақтар қойып жатыр едік.